XB68 w wersji 125 to 125 na większym kole. Jeżeli szukasz motocykla w wersji 125 na większym kole, bo nie jesteś wcale niski, a dopiero rozpoczynasz swoją przygodę, XB68 powinien zachwycić Cię jakością, ceną i oczywiście wielkością, bo jest to jedna z większych 125, które obecnie mamy w ofercie. Mimo że to jest 125, jest to ta sama rama i to samo wykonanie co w wersji 140, jest tylko nieco tańszy. Taki motocykl możesz kupić w naszym sklepie przygotowany, gotowy do boju. W tej chwili czeka na nowego właściciela 0,1 motogodziny, sprawdzony i gotowy do odbioru. Jeżeli szukasz takiego fajnego motocykla, zapraszamy Cię do naszego sklepu. Możesz wybrać go w różnych wersjach kolorystycznych albo w różnych wariantach pojemności. A teraz sprawdzimy sobie, jak brzmi 125 z basowym tłumikiem. Zapraszam.